Twichondo para o je joining program rok choli tongmo, koi poribar ni koi voter phaya nungsa saknai rwmaikhe. Betha khe khakchangha chini media takhuk je kaham khe proshno sungmani bagwi. Tini 19 tarik January 2023, tini bo 49 Monu, Chamonu constituency o. Tini bo Somtwisa para, boro chwng phai sokphaiha. Tini ro maha mini jonosabha tongo. Chini bromnang MDC, chini Robindra sahib tongo. Chini bromnang MDC Bongso Kumar Tripura tongo. Khe boro tini o joining program ha, total family 24 families, akhe voter ha 64 voters. Tini khabai khubai BJP ni wngye, brao surrender riye, brao ni mai mar kumar maya, BJP o tongkhe chini dopha kmoinai hin brao simani bo panda o. Tini Maharaj ni yapri thanghani mari brao joto phaiha, chwng khorok tham wngye, ebong chini ro para ni wngye, Tipra Motha torof theke, Maharaj Pradyot Kishore ni torof theke chwng joto brao no phai kaham yaphaio, ebong thangsa long live, chini Chamonu taklai pho kwbang vote bai chwng painai. Jepho candidate wngtho, roni broni samung, chwng 100% raja no painai taklai. Khakchang joto. Bubagra! Bubagra! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Phainai 16 tarik chwng BJP no ekta vote risiya! Risiya, risiya! Phainai 16 tarik Bidhan Sabha nirbachon chwng BJP no ekta vote risiya! Risiya, risiya! BJP hatao! Hambai jotono. Khuri songye tini o aswk jora gonta gonta naisingye tongmani kok panda o. Nokni mwkhangno nukye, nokni sokthemo nukye, chwng 100% guarantee rimaio. Taklai 2023 o chini Greater Tipraland chwng maikhoknai, maikhoknai. Abo panda chwng kiriyanai kwrwi. Tini o rajani twiturma bai khiye taibo nono sakhnari o. 184 raja, sang sani 10 bosor de raja chana kha, sang sani 40 bosor de raja chana kha, sang sani 160, 70 bosor de raja chana kha, wngsa phaimo hano. Chapai maya, nungpai maya, no aini kok pokna khna. Are war thwi lung tok twi mung te toni ma, ha, kenjo mora bi thak khuthai ni jek bango, aboro se chwng buk kheu kure bo. Buk twi twisa athuk rung mainai abo jaga se chwng thangye twisa chao. Chwng organic chaye tosa phaini ma bruk si, abo panda o chwng. Hak mamo siya, blong mamo siya twi bu ni ak nang mamo chwng siya. Ali dra khe tong phaini ma bruk bai. Manya bo chini ha. Tini Assam ordek, Mizoram ordek, o Mizoram so chini ha se. Tini Rengdil hemo kma. Reng mo khe kosa mo khe raja himse. Dil mo khe pukri. Tini ang bwsaini pukri ang ha brwini. Bihini pukri ang nukya ko. Abo dek ma jaga rogo bo pa chini tongmo se. Tini o chini bo payas kusuk khe ma hamya ni karono. Chini tauni raja ni mchu. Chini Maharaj thwi thangmani karono. Bini bihi phathani waisa haphairu haphairu wng thangye. Bangladesh ni waisa haphairu wng thang wng thangye. Bung phai paya brwi bruk ba. Tini Bharat borso yasui sinai ma ha bai khe. Yasui sinye je painai bung se sason khe ma khe nai himo ma. Bharat borso bai ha thangye tini chwng. Twi bo twi klai ha bo ha klai khe. Kung hang si mairung sai khe chwng tini kohai kohai ma le wng thango jati sini le wng thango. Abo panda o tini o abo chini Bir Bikram Raja ni msu tini Maharaj Pradyot Kishore bacha phai phiya. Keha chwng salaimo tongo chini sung kok tongo. Raja wngya achai phai sing khe abo wngsa jora o kaham chonai redi. Chongmori chakhe se raja cha. Tini o chongmori chakhe athuk kwrwino se tini le nokha chongri tini hai khe chongmori cha thang khe twi khlai mayo kwrwini. Abono chwng chongmori chari maya wng thang. Abo panda o tini o. Chini bisingo keha raja wngye Isor wngnai dagemoni ba panda o. Isor bai bono thoi anung tin salha. Tripura rajyo nung thang achaiye nini dopha twi chorik chok tongmano. Twi toro boching chorik chok tongmano. Nini dopha 19 dopha nung thai ma tei khoknai Pradyot Kishore achai do. Hiye hiya mo panda tini bo achai ha ka phai mon ba panda o. Tini o bung boyos wngha 45 bosor ka tongha. Tini o rajniti bacha khe ni khe. Dopha no twi khoknai khe. Rajyo no drok nai khe. Burti gyan bo raknai nango. Ar da riya sara de. Tini bwrwini achaiye bwsai na phir kose kom pokhe 18 bosor le nango. Tini kwlangmai achaiye no kungtwi phiran khe, bwphang phiran khe kom pokhe 21 bosor le nango. Nung ha no twi ni khe, dopha no twi koni khe ba 40 50 bosor ba nangya tei. Amo panda o bini le sanai no. Bo 25 bosor bwrak ma tongmi, bwrak ari buni lekha pora nungye gyan orjon rok nai nangya de. Abo panda o jara abo dike sanai mani kok kono nok tak na di. Tini o gonotontro ni ha o, chwng ros ha ye, chwng prothom vote ripai, bono mari hinkhe chwng Congress no se mari khnani. Congress no mari ha chwng. Poila mukhyamantri sbo ha Sachindra Lal Singha. Chini bo khe abono saraya Suchi Singh, Suchi Singh hinlaio. Chini swkang abono bugra khe salai re. Tripura rajyo mukhyamantri sbo Suchi Singh. Mung khe ma Sachindra Lal Singha je waisa. Rajani yakni pe thang khe se singhason achuk ma se waisa wng thang. Waisa no ni kono chwng birodita khe mani kok ya je practical nuksa phai mano ma sam se. Congress amolo chini bro. Asta sara Tripura mano o je jaga nung tong aro jaga no thaha kok bang ya ksuk khok ye chini bro. Adale kharbo kuk ye thaha kok thwi.